Dan sesiap ini tunggu akan bertahan. Nando on the beat. Karena berubah mungkin kau selupa. Masalah apa saja tergitukan. Kau buang muka secara sama. Rasaku tuh bukan saya yang punya. Open Capcut. Click New Project. Select first one photo. Then add audio. For music, I will put the link on the description box. Dan sesiap ini tunggu. Mute the clip first. Then click the audio and proceed to match cut. Listen carefully for the beat. Dan sesiap ini tunggu akan bertahan. Nando on the beat. Karena berubah mungkin kau selupa. Masalah apa saja tergitukan. Kau buang muka secara sama. Rasaku tuh bukan saya yang punya. Let's play again and listen carefully. Dan sesiap ini tunggu akan bertahan. Nando on the beat. Karena berubah mungkin kau selupa. Masalah apa saja tergitukan. Kau buang muka secara sama. Rasaku tuh bukan saya yang punya. Next, adjust the photo. Adjust the photo before the chorus. Then add keyframe both side. On the first match cut and keyframe and drag down the side keyframe. Then add keyframe for each match cut into keyframe side by side. And drag down the center keyframe slowly. Same process for all the keyframe for the first photo. For the last keyframe, adjust drag to zoom. Add another photo. Then adjust and put keyframe intro and outro. Adjust the photo to 2.8 seconds. Then add keyframe for each match cut and drag. Then after, add graph and select ease out one. Add another photo. Adjust again the photo. Adjust the photo to 2.8 seconds. Then split each match cut. Then after, add keyframe.
side by side and drag down and up. After that, add animation and click zoom 1. Add another photo. Then adjust it to 3.0 seconds and split each match cut. Then add keyframe both sides and then drag down and up. After that, add animation. Select combo and click left zoom and apply to all splitted photo. Then click the splitted photo and select edit and click mirror. Skip the next photo and proceed to another one. Add another photo. Adjust up to the last. Add keyframe to the last match cut and add another keyframe side by side and drag down the center keyframe. Then add animation. Select combo and click stretch and distort. Then next add overlay and add any photo with white background.
Dan sesiap ini tentu akan bertahan. Nando on the beat.